Amplinya yang itu ya. Amplinya yang itu di bawah. Yang itu mah kecil. Ini boleh aja mati boleh. Cepat duduk. Yang gede dipakai. Oh iya pasti boleh. Asal motor emang boleh. Lu, Udah ntar habis dangdut dah. Amin. lu. Yang kecil dipasang orang. Saya motor sebentar. Motor aja. Taruh lu, Jai, lagi selamatan dulu. Itu aja tapi nggak dikeluarin pol. Iya maksudnya apa? Kasih monitor dia aja. Dari motor dia. Iya, maksudnya monitor tambah monitornya. Nggak usah, depan nggak usah. Depan iya nggak apa-apa, nggak apa-apa. Boleh, boleh. Iya. Ntar ditukar ambil tukar. Apinya kecil dipakai. Saya masih lama nih, Mas. Enggak, udah lah, ribet, lama, ribet. Amin, di bawah, Amin. Ribet. Sama tak mau, udah. Gua suruh main lah itu.